Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Amma ba'du. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan ruang dan waktu kepada kita bersama pada malam yang berbahagia ini. Selawat serta salam keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati Ketua DPD Partai Demokrat Aceh sekaligus anggota DPR RI 3 periode, Bapak Muslim SHIMF. Yang saya hormati Bapak Riansa mewakili pengurus DPP Pusat mendampingi Ketua DPD Partai Demokrat Aceh. Yang saya hormati Bapak Hade Ibrahim, Ketua Fraksi DPR Aceh. Yang saya hormati Bapak Arif Fadilah, Sekretaris DPD Partai Demokrat Aceh. Yang saya hormati Bapak DRH Nurdiansa Alasta, Bendahara DPD Partai Demokrat Aceh. Yang saya hormati Bapak Haji Teguh Samaindra, anggota DPR Aceh Dapil 9, Abdiya Aceh Selatan, Subuh Salam.